Mon ata debe gajo 300 euro, mano. Ami sem nada na bolso, caralho. Bu ka tem guita bu pista não? Ami ka tem nada, mos. Ami abo 300 pavos. Ami debe 500 pavos, mos. 500 pavos. Ami sta falido ku fome. Abo gosto acha dinheiro gosto ali? Bu ta paga gajo ou bu ta come? Ami ta come, mos. Gajo vai tomar no cu. Ah é? Ah é. Fome. Ah, primeiro é fome, moço. Primeiro é fome. Se abo, bu ta acha dinheiro? Não sei. Ami, bom, ami ta come, mano. É. Então? Gosto ali um arroz. Cima um restaurante que tem lá assim, mano. Sim, que está lá. Sim, que é arroz. Um prato grande. Uf, de arroz, com aquele galinha, com aquele picante, com aquele maionese, com aquele ketchup. Nossa, nossa. É, tá bom. Arroz grosso. Mudei É muito sabe. Ei, você não sabe onde está Porticúpula aqui? Porticúpula? Sim. Você gosta de foder? Não, gosto, gosto. Mano, você que Porticúpula? Porticúpula é um sítio que vai gajo que dá, que te dá sua punheta. Puticlu, sim, sim, acho que eu tinha ouvido o Puticlu. Você vai tudo reter você. Ah, tens dinheiro? Eu não tenho dinheiro. Eu só quero saber onde está o Puticlu. Onde você vai para o Puticlu fazer o quê? Eu não estou a fazer nada, só vou lá ver. Se você não tem dinheiro, você não está para o Puticlu. Você não sabe? Amiga, tá para português, mano, tá falando só crioulo. Puticlu está lá, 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 lá. Sim. Ah. É. Tá bem, obrigado, hein? Obrigado, caralho. Ei, carteira. Deixa a jogar, deixa a jogar. Deixa a jogar primeiro. Ok, não, sim. Sim, tudo para lá. Sigue. Já não tem neguita, barriga roça, ele tá enche. Bom, bom. Tá bom, gajo, tá ouvindo? Que el arroz tá espera, moço. Que arroz com galinha tá espera. Tá espera, tá espera mesmo. Bom. Bom, agora quiser, para comer então? Ei. Para não comer, para não comer. Para não com galinha já não vai.